Íslandskan tófaran, þú ert ekki við réttan bíl. Já, hver veit? Já, hver veit? Já, meina. Kannski erum við Jón búin að skipta. Já. Maður veit aldrei, hvað gerist í þessu? Þetta nýja sleggjan. Þannig nýja sleggjan, komin í. Já, til hann ekki með það. Já, það gæði verið. Er búið að handsala kaupin? Já, ekki alveg kannski. Það eru kannski gert á eftir. Já, hver veit? Já, já. Ekkið gefið upp. Nei. En þú ert að ferðast um Suðurland. Já, já. Sækja þér einhver nýja mótor á þegi. Jú, jú, passar. Eitthvað svona segja okkur um það? Veit svo sem ekki hvað maður á að segja, þetta ekki allt komið á netið þú? Já, ég veit það ekki. Einhver 427 með blásara. Ok, hvað stór blásari? Þetta bara lítir blásari með hvað menn með í dag. Já, 4,5 lítra. Já, þú bara með kettling. Þetta bara kettlingur. Já, sætt. 1500 hestu uppleiða? Nei, ekki alveg. Ég verið einhver stað neða varun. Nú? Já, ég held það. Já, menar. Já, já. En þinn er dænatestaður? Minn er dænatestaður. Og hvað var hann að skila hann að? Í bekknum hjá þeim úti og hann að skila 1305. Úti sögur hans? Já. Og hvað þýðir það úti í hjól, veistu það? Nei, ég myndi halda þetta sé nú að tappa í gegnum þetta ef maður tekið úti á all hjólina. Þetta lítur að tappa 300 hestöflum. Sér 1000? Já, já. Þetta til því? Ég ekki viss. þetta er á dælu bensíni þannig að það hægt á að... Nú þetta 95 óta bara? Já, 98. Já, já. 93 úti. En þú ert að keira á reiskassi það ekki? Já, ég hef verið að því en ég fer eitthvað neðar núna. Nú, ok. Eitthvað neðar. Ekki dælu samt? Við stefnum á 98. Nú, ok. Stefnum á það. Smá etanól úti. En hérna, förum frá mótorðum úti í restina bílinn hjá þér? Já. Það var smá vesinn í fyrra. Já, já. Stýris bras og svona. Framleyslu vesinn. Já, já. Hefur búið að finna eitthvað út úr þessu? Ekki beint þannig. Stýrið er, svo sem við erum ekki búin að gera neitt þar, ég fæ ekki rótor fyrir henni í sennilega júní. Já, ok. Sem á að vera með eitthvað svona bypass inni og eitthvað en við ætlum að útbúa bara eitthvað svona. Tannstokka stýri? Ekki alveg kannski. Við ætlum að útbúa eitthvað svona sem að vera betra framhjálhlaup ef að kemur eitthvað þú. Það eru komið að stoppa við hásinguna og okay. Þannig að vonandi verða eitthvað skára. Og fjöðrunarkerfið, það er sama? Það er sama nema þeir voru þarna úti frá ori og voru að hjálpa okkur aðeins að stilla þetta. Já, ok. Og eitt sem með mér liðin og þannig að stinni, hann mjólkaði allar upplýsingar úr þeim þannig að ég er vona að það nýtist okkur eitthvað. Já. Ef ég þarf eitthvað að fikta meira í því. Okay. En segðu mér annað, þannig út í Ameríku því að ég var að labba tilbaka, þá kom ég að þessu stopp efst í brekkunni. Já. Fórst að leiðin tilbaka. Já. Veit ég hvað það sést hérna, það sést ekki að myndinni, það sem stýrishjakkurinn, róin, losnaði hjá því. Já. Er það eitthvað sem að... Var það handvömmu eða? Nei, ég veit ekki alveg hvað það var. En það er hvað nýrt hjakkur, þannig að það kemur þá bara ljós hvort það gerist aftur. Er þetta semst bara allt bílstjórn, hann er alltaf gráður? Allt er það ekki. Allt er það ekki, þetta sé ekki orðið þannig. Maspesi. Já, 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 já. Og eru tilbúin að hættu? Já, já, eða ég reikna með því eins og staðin núna. Ok, sem þú ert á leiðinni bara heim með mótorinn? Já, já. Og fyrir bara beint í? Já, já, svona að reyna að koma honum fyrir. Og er ekkert annað sem þetta er að gera það? Jú, svona smottir í bara, en það var ekkert svona sem við þurfum að smíða eða neitt þannig, okay. Sko. Er þess að tölvan við mótorinn? Ný tölva eða Já, það er bara eins og er í honum. Já. Þannig að það er bara skipt um. Já. Og hann er rafkerfi en það er bara eins og er í honum líka þannig að. En við áttum eftir að ganga betur frá rafkerfinu og svona nokkrum atriðum. Ok. Við svona sváum aðeins á verðinu með eins og flestir ábyggi lífettur og það kemur í baki á okkur núna. Já, það er svo alltaf svo langt í þetta. Já. Svo er það bara skipt. Það er bara nákvæmlega þannig. Og kannski eins og Andri, vinur okkar. Já. Kúríkinn, hann setti 53 dagar. Já, ég veit ekki alveg hvað. Hann sagði mér þetta að það var bara vonin. Já, það já. Það vissi það var styttir. Já, síðan fóru menn að segja við mig þegar þeir hittu mig. Já, það er nú 53 dagar í fyrstu keppni. Nú, það. Ég sagði það væri ekki alveg svo gott. Það væri nú eiginlega bara 23 eða hvort það náði því. Ár 22 dagar. Já, hann hafði áhrif á samfélaginni. Allt andra að kenna. Það er það gæði fyrir. Ekki málið.